Hola, ¿cómo estás? ¿Tienes problemas de bruxismo? ¿Aprietas los dientes? Te voy a enseñar un par de masajes o de cositas que puedes hacer para ello. Muy bien, lo primero es juntar estos cuatro dedos, y los vamos a poner aquí, en esta musculatura, y vamos a apretar y a soltar. Suelto, aprieto, suelto y lo voy a repetir varias veces. De esta forma voy a influir en esa musculatura. También por aquí pasa el canal del estómago y lo que voy a hacer es así masajear ahí, ¿vale? De esta forma toda esta parte. Así voy a incidir en el canal energético del estómago, que es el que pasaría por aquí, justamente por esa zona que aprietas. Si quieres más información sobre el bruxismo, solo tienes que buscarlo en el canal de YouTube. Ahí tengo un tratamiento completo. Repítelo cuantas veces creas conveniente a lo largo del día.